Llond cist o lofnodion a chanrif o sôn am Gymru heddychlon. Ond heddiw, a oes heddwch? Cawn gip rhywle rhwng y sŵn a'r llwch, yn llawer llygaid y plentyn bach sy'n hedfan barcud yn yr awyr iach. Gan mae gweithred i'w gobaith iddio yn gytun I blannu deiani yn calon bob un. Ond heddiw, a oes heddwch? Oes, anghariad a harmoni'r gân, yn her Canrif Newydd y ddalen lan.